Туннэ куное котьку пальпотэ, малпан кылдэ, улон сое яке туж зол яратэ, яке куасалтыны ӧз вормы. Котькыӵе но аслэсьтыз азьлогес куараез пыре. Со яратэ серекъяны но серекъятыны. Эшшо аслыз ачиз гинэ оске. Озьы шуо вал ог 10 ар талэсь азьло. Воштӥськиз меда малпанэз, тодом. Туннэ ми дорын куноын Юрий Кузнецов. Ӟечбуресь, Юрий Васильевич. Ӟечбуресь. Юрий Васильевич, вот издательствоысь книгаосты лыдэ басьтытэк, берлозэ кыӵе книга лыдӟиды? Зэмзэ вераса, издательствоысь ужез лыдэ басьтытэк одӥг книга но ӧй лыдӟы. Малы? Быдэсак шуисько мон. Вот малы ке шуоно, кытын ке жюриосын пукиськод, валамон ини, лыдӟыны кулэ, конкурсной комиссиосын пукиськод, тоже лыдӟыны кулэ. Но вот быдэсак тани кутсконысеныз пумозяз, 20 ар ӵоже, ну, одӥг книга но ӧй лыдӟы. Со пӧрме, уждэ дорад вайыт кадь пӧрме. Газет, журналъёс лыдӟисько, но книгаос уг. Малы ке шуоно, вот ял карыны но тани книга кият кутӥськод, кытысь ке но редактор потэ, кытысь ке но янгышъёс синмез вандо, умойтэм оформить карем оборот титула синмез вандэ, выходной данныйёс умойтэм оформить каремын шуыса синмез вандэ, и соин ик произведенилэсь пуштроссэ аслыд усьтыны мылкыд быре. А выключить карыны редакторез? Уг луы, малы ке но фыкыл-выкыл карыны йырез уг луы. Ну, кытӥ-отӥ ковид висён кадьёс кӧня ке файлъёсты ӵушыло, конечно, но, ну, со вот ужлэн вот мукет палыз шуысал мон. Гожъяськоды вал кылбуръёс, юморескаос, отын пьеса бордын ужамын куке но. А басня гожъяны ноку но ӧд малпалэ? Туала улон туж зол, мон малпасько, сётсалыз басня гожъясь адямилы выль темаос. Со шутэтскон нуналъёс но, кылсярысь, озьы ведь, корона дыръя ортчытэм перепись но, быръёнъёс сярысь но темаос туж трос луысал шедьтыны. Но асьтэос валаськоды, кытӥ-отӥ, кытын ке интернетын кыӵе ке ивор адӟиськод ке, туж мар ке но гожтэм потэ отчы лэчыт. Сэре малпаськод, аха, ну ведь Удмуртия издательстволэн кивалтӥсез. Озьы, озьы, озьы. То есть татын Юрий Кузнецов гинэ ӧвӧл, татын Удмуртия издательстволэн кивалтӥсез, сэре малпаськод, аха, нош мар луоз со понна издательстволы. Соин ик ӵок малпаськод, кызьы ке но шыпытак гинэ, кухняын вераськыса гинэ ортчытом ай. Журналистикаын вот профессионально ужан кутскем бере, быриз, кытчы ке но огшаплы быриз творческой Юра Кузнецов, кытчы ке но. Вот, ну, юморескаос гожъясь адями, вот, кыӵе ке кылбуръёс гожъясь адями, веросъёс гожъясь адями кытчы ке но быриз. Мон туж умой валасько, али Кузнецов фамилиен книга потӥз ке, калыкъёс шуозы: «Ой, вот, шонер, издательствоын пуке но, и вот аслэсьтыз книгаоссэ поттаса улэ». Со уз лу, Кузнецов издательствоын ужатозяз аслэсьтыз книгазэ уз потты. А отын бадӟым букваосын гожтыны луоз ук: Юрий Васильевич Кузнецов та книгалы уксё ачиз утчаз. Ну, Юрий Васильевич Кузнецов котькуд книгалы книга коньдон ачиз утча, но таяз учыре калык, мон малпасько, уз вала, соин ик возьмалом кыӵе ке но пенсия дырез, шутэтскон дырез, соку ваньзэ сое кыре поттыны турттом. Ӝӧкын гожъямъёс вань? Ӝӧкын гожъямъёс, малпанъёс вань. Тӥляд семьяды серекъясь, маскаръяськись адямиосты трос вал-а? Тӥ кин кадь? Милям ваньмыз капчи мылкыдэсь кадь мыным йӧтэ, замороченноесь ӧвӧл, мынам мама туж мылокыдо, али но солэн сыӵе потэ серемес чуръёсыз, юморез, конечно, кытӥ хоть усь, хоть сыл, соин ик мон малпасько, со мамалэн дыр. Мон учыр верало. Мон комсомолэ пыри соку, куке мон комсорг вал ини классын. Малы озьы, малы озьы луиз? Всё, классын всё быръизы, всё, Кузнецов луоз пе милям комсорг. Всё, мынӥм Можгала. Аркадий Николаевич Вершинин вал нырысетӥ секретарь. И мар мыным серем потӥз, уг тодӥськы. Ну, серем потӥз мыным мар ке но, коть тон мар кар. И несерьёзный шуыса, несерьёзный шуыса, нырысетӥ комсомолэ пырем ӧз пӧрмы, мукетаз тэрем, кыкетӥяз мынӥ ини но, пӧртэм двоечникъёсын, троечникъёсын ини. Вот, а мар та, мар меда, вот мар меда малпано сыӵе, вот серем медаз поты шуыса. А куке малпаськод, эшшо но ведь потэ озьы ведь. Шуизы, мон первой пыри, шуизы: «А, ударник, пе, шуиськод ке, пе, всё, пе, сразу особо, пе, уг йӧласькы». Мон ударник шуи сразу. Соин но мар-а юрттӥз. Комсомолэ пырыса вуттӥ. Со серемес кылъёсты шедьтон но, со ведь со сётэмын луыны кулэ, кинлэн ке но со вань, кинлэн ке но со ӧвӧл. Кин тодэ, кин тодэ, малы ке шуоно, тани пуксид ке, мар ке гожъяны, вот гожтыны кутскид ке, соос уз лыктэ. Соос кытын ке но вот, там, трамвайын мынкы, автобусын мынкы, озьы ведь эшъёсын мар ке, вот, трос пол азьтым, шуисько ни, тон кисыяд блокнот нуллы, куке но оло кулэ луоз. Юрий Васильевич Кузнецов, издательство вуытозяз вал на пичи пияш. Тӥ шаян вал, яке тӥ туж положительный персонаж вал школаын, семьяды? Мон шаян особо ӧй вал дыр. Хулиган но, шаян но ӧй вал дыр, малы ке шуоно, всё равно ас, ну, эшъёс но вал, всё, ваньмыз, со шпаген шудыса бызьылонъёс но, липет вылы тэтчанъёс но, кенер вамен огреч лушканъёс но, бускельёслэсь вож крыжовникзэс сиёнъёс но, куке асьмелэн со трос вал, со, со шаян ӧвӧл, а? Со шаян ӧвӧл, со ваньмызлэн вал. Но кытчы ке но хулиганство пӧрма, кытчы ке но привлекать карылэмзы ӧй вал кадь. Полициын ӧд сылэ учётын? А? Полициын учётын. Полици, ну, соку полиция ӧй вал, но милициын султытъялэ кадь кытчы ке но, одӥг учыр вал, ог вакытэ милям гуртамы вань нылпиослэн вот огъя потӥзы выль шудонъёссы. Райпо складлэн, райпо магазинлэн складэз сисьмем. И кин ке но со сисьмем пулъёстӥ пась шедьтыса, ну, лёгем сюрес со складэ, и отысь шудонъёс потан кутскизы, ну, быдэс гуртэтӥ, быдэс кибьятӥ, и мон киын но кыӵе ке но вот отысь шудонъёс, ну, киям тодко на мон кыӵе ке но шудонъёсын шудэмме, и собере тодко на, вот как раз милиция ветлӥз утчаса, кытын меда татысь товар, малы ке но шуоно, следов взлома ӧвӧл ведь, вот сисьмем пулъёс гинэ кытчы ке но мар ке бугыртэмын, пуны пырем быдӟа гинэ, видимо, вот. Вот соин ик криминальное прошлое вань. Гожъяськыны ку кутскиды тӥ? Мон валасько, ведь азьвылгес пичи дырысен. Ой, гожъяськон кутскиз кызьы ке витетӥ классысен ини, куке мынам нырысетӥ заметкае дась луыны потӥз. Милям туж зол дышетӥсьмы вал Ольга Александровна Тарасова. Со нуиз литкружок, отын туж трос гожъяськись нылпиос будӥзы. Ог вакытэ Кибья школалэн, Кибья котырлэн улонэз сярысь туж зол гожъязы Валера Сидоров но, Светлана Николаевна Кузнецова-Танаева, тодкоды ведь, Светлана Ильина, трос-трос вал гожъяськиськос, Арсен Михайлов, соин ик дышетӥсьёс ласянь туж удалтӥ шуыны луоз, малы ке шуоно, со кружокъёс пӧлын ик, ну, кытысь адями тодэ, быгатэ-а со мае ке но, уг-а, сюлмыз вань-а солэн, ӧвӧл-а, малы ке шуоно, кружокъёс туж трос вал. Кылсярысь, керттӥськонъя но кружок вал, отын но мынам портмонет керттэме вань аслым, ыжгонлэсь портмонет, дышетӥсь шуиз: «Ой, пе, табере коньдонэд тынад оскымы ини». Юрий Васильевич, тӥ паймытӥськоды. Ну, зэмзэ но, кыӵе гинэ кружокъёс ӧй вал, котькытчы вуттӥськыны турттӥськом вал, драмкружок вал. Мынам грамотае но вань за лучшую мужскую роль в районном конкурсе. Нош пуктылӥм ми сцена вылын и гуртъёсъя ветлӥмы, ну, кылсярысь, «Кезьыт ошмесэн». Мон кулак вал. А сузэре, пичи сузэре Люда али но тодаз вае на, со яратоно мунёезлэсь, горд йырсиё вал мунёез, йыркобызэ вандыса, резинка вылын тани тынам нуллӥ мон, туж кулэ, кызьы, кулаклы не солидно туштэк ветлыны. Вот соин ик школа вакытэз, конечно, котьку шунытэн тодэ ваёно, малы ке шуоно, пичи дыр со всё равно самой шудон дыр. Ужатоно вал милемыз туж трос, ноябрёзь ик етӥн октӥськом вал и туж шумпотыса. Школалы но спецчётаз юрттӥськомы вал, колхозы но юрттӥськомы вал, но со сяна, бадӟымъёсын ӵош, вот со, кызьы ай, астэ йыг-йыг воргорон кадь возиськод вал, сылӥськод вал черодын кассае, колхозной кассае коньдон басьтыны. Бадӟымъёсын ӵош, вот тазьы. Туж, со туж прямо самой-самой бадӟым ушъян вал кадь. Колхозэз вераса, ужамъя ужам потэ вал. Туж, вунэтӥ вераны, мон вал бригадир, школьной учхозлэн бригадирез. Мон малы ке ӧй паймы даже али верамды. Вот, и тодоно дыр, кин ке пуксе ке, сачковать каре ке, так, 0,5. Мар со вал 0,5? Что мон тыныд ӝыны нунал гинэ пукто. 0,25. Мон тыныд ужамед лэсь там вот ньыльмосэ гинэ пукто. Но мыным всё равно кельше вал, кытын ке ужаськод, ну, индивидуальногес, тани етӥн керттонын. Отын туж вал тунсыко, керттӥськод, культыосты, анаосты тыриськод, кызь парен, кызь парен, кызь парен, сэре бригадир лыдӟыса ортче, вот тани таӵе тани папкаен гожтэ. Но кытӥ-отӥ луо вал, ну, сыӵе нежданчикъёс, куке «Ленинское знамя» газетын потэ вал: «Больше всех фонд мира перечислил Юра Кузнецов, ученик Большекибинской средней школы». Ужам уже, кошкем уг-а татчы шуыса. Ну, мар карод. А малы со озьы шуэм? Фонд мираез тоже ӝутоно. Ну, типа. Ӵукна ик уг верало вал, уг ведь верало вал, кыӵе фондэ тынэсьтыд туннэ ужамдэ келялозы. Но вал сыӵе учыр. Вот тау анай-атайлы, соос карманный коньдон возьыны дышетӥзы. То есть вань со ужам ужедлэсь коньдонзэ, ноку таламзы силом ӧвӧл, соин ик ачид ик пичи дырысен ик дышиськод вал ветлыны, ну, кызьы, Можгала, басьяськыны, быгатӥськод-а, уд-а, но, кызьы, ну, эскерытэк номыр ас понназ уг лыкты. Но Можгала кытӥ-отӥ лишнойгес но трос ветлӥськом вал. Тужгес но кельше вал урокъёс дыръя ветлыны. То комсомольский билетэ фотография кулэ, то парикмахерское ӵушкиськыны, то эшшо мар ке но. Тӥ куке гожъяськыны кутскиды, тӥ гожъяды кылбуръёс, веросъёс, отын пьеса гожтон туртӥды. Но вот репортажный статьяосты вал-а? Вал. Мар сярысь гожтӥськоды вал тӥ? Вал, вал, вал. Но ваньмыз соос вал кыӵе ке мероприятиос котыртӥ, яке собере выжиз со производственной темае, малы ке шуоно, Кибья школа, агрошкола вал бере, туж азинлыко агрошкола вал, кылсярысь. Но тӥ кылыныды жугиськоды вал-а статьяосады, гожъямъёсады? Яке тӥ умойзэ гинэ гожъяськоды вал? Со вакытэ туж критиковать карыны, наверно, уггес луы вал школьниклы. Малы ке шуоно, всё равно школьниклэсь возьмало вал дыр кыӵе ке но положительной учыръёстыгес, соин ик и кызьы дӥсьтод, ну, тон школьник, кинэ ке жугыны, шуом, кылъёсын. Но кылъёсын жугон, ну, амалгес лыктӥз ини студент дыръя. Малы ке но шуоно, нырысетӥ курс бере монэ басьтӥзы армие. Ортчи мон танковой учебка Уссурийскын. Собере служить карыны келязы вал Платоновка гурт, Ханка зарезь дурын ик, 5 километрын китайской граница. Отын вал туж мӧзмыт, туж мӧзмыт, и мынам мар ке йырам лыктӥз. А ветло ай мон начполит доры, полклэн майор вал сыӵе, а со Свердловскысь вал. земляк, мон же Свердловскысь кошки служить карыны, земляк. Вот мынӥ мон со земляк доры, мон со сыӵе-сыӵе, алдай мон кыкетӥ курс бере шуса, ну, личное делоын ведь гожтэмын нырысетӥ курс сярысь но. Вот, шуисько, мынам опытэ бадӟым, может, мон, шуисько, кытчы ке но, ну, ас профессия интыясалды, мар татын мон танкистын, наводчикын, кыӵе пайда ваё армилы. Со номыр ӧз вера, малпаськом, шуиз, кӧня ке улыса, дневальный монэ ӧте, с вещами на выход, шуэ. Кытчы нуо, мар каро, вещмешокен, прапорщик монэ нуиз, кельтӥз, Камень Рыболов, вань сыӵе посёлок, тоже Ханка тыл дурын, редакция газеты «Боевая слава». Монэ сразу кутӥзы корреспондент, но мон кытын ке но числиськи комендантской ротаын пулемётчик-регулировщик луыса. Мон, кытысь мон сое тодӥ? Одӥг пол курласькем мон, вот, аслэсьтым командирме, капитан Зайцев. Вот курласькем мон сое, со монэ ӧтиз. А тон, а тӥ, рядовой Кузнецов, тодӥськоды-а, кытын тӥ служитӥськоды? Возьматэ мынэсьтым, мыным вот штатной расписанизэ: Кузнецов Ю.В., пулемётчик, регулировщик мон луиськем отын. Кызьы, пе, озьы родной тон ротадэ курласькод? Ну вот, шуисько, ладно, мон табере тодӥ, тӥледыз господин капитан Зайцев уг курла ни табере. Вуиз гужем, военнойёслэн отпускъёссы кузесь. Ответственный секретарь капитан Тоцкий кошкиз отпуске, редактормы майор Матыцин кошкиз отпуске, и газет поттыны, быдэс газет поттыны кылиз одӥг пулемётчик-регулировщик Кузнецов. И быдэс гужемзэ мон огнам гожъяй материалъёс, быдэс газетэз поттӥ. Ну, со сяна, конечно, устооссэ материалъёсме келясько вал армейской газетэ. Малы келясько вал? Отын одӥг-ог гонораръёс сётъяло вал. Пулемётчик-регулировщиклэн сизьым манетэз вӧзы, ну, кытчы ке но хоть, кытчы ке но хоть мунчое ветлыны коньдон луэ шуса. И со сяна, «Суворовский натиск» окружной газетэ. И та гожъямъёс пумысен вал тоже туж тунсыко учыр. Лыктэ одӥг пол старший лейтенант, фамилиез Даутов вал кадь, и шуэ: «А, Юр, скажи мне, пожалуйста, у нас, пе, приходят на одну и ту же тему, пе, два материала с вашей редакции. Один, пе, подписан по фамилии майор Матыцин, а другой рядовой Кузнецов». Мон шуисько: «А кому верить?» — шуэ со. Мон шуисько: «Товарищ старший лейтенант, судя по тому, что вы издаёте материалы с моими заголовками, своими заголовками, а не серыми заголовками господина Матыцина, наверное, вы верите мне, что я их написал, эти материалы». Со газетын мон ужай 89-тӥ арын, февраль толэзьысен сентябрь толэзьлэн пумозяз, нош демобилизация кариськи досрочно, малы ке шуоно потӥз указ Верховного Совета о демобилизации студентов дневных отделений. Дышетскыны мон кутски ноябрь толэзьысен гинэ, малы ке шуоно, ну, со сыӵе вакытъёс вал, даже дышетскыны мыныны номыр дӥсяны вал. Солдатской формаен уд мыны дышетскыны. Вот, но, ну, гонораръёс ведь юнме ӧз ортчы, а отын, Дальний Востокын всё-таки дӥсь вал ай, мон быдэс коробка дӥсь, ну, гражданской дӥсь аслым басьтыса, на свои же заработанные гонорары, кылсярысь, ведь, лэзи вал со коробка, но со туж кема маке но лыктӥз, вот ноябрезь мон ӧй дышетскы. Кыкетӥ курслэн вот нырысетӥ ӝыныяз, нырысетӥ семестраз ортчимы диамат, мар со, диалектический материализм. Асьтэос валаськоды. Нокыӵе конкретикаез ӧвӧл, мура, мура, мура. И ноябре дышетскем адями, тем более армия бере, армия почти что ковид, тоже файлъёсты кӧня ке но ӵуше. И куинь пол сдавать карыны мон ветлӥ, и мыным мар юрттӥз, группа поддержки мынӥзы вань эшъёсы. Тӥ пе мар, сыӵе адямиез-а пе уллялоды университетысь, армия бере, там, будущее национальной литературы, там, тра-та-та-та-та. Куинь пуктӥзы, дифференцированный зачёт ярам. Армия бере стипендия вал. Но мон тодӥсько, отын шугъяськон вал, мон шонер тодӥсько ке, тӥляд кыкетӥ курсын дышетскыкуды атайды кулӥз ук. Кыкетӥ курс бере зэмзэ но мынам атае кулӥз, и мон соку практика ортчисько вал «Ленинское знамя» газетын, пӧсьтолэзь пумын кулӥз ке со, ну, всё, каникулъёс быризы, мынӥ дышетскыны куинетӥ курсэ. И таре Можгалась жингырто но жингырто, гожтэтъёс гожъяло, вот, Юра, мы тебя приглашаем заместителем редактора газеты, переводись, пожалуйста, на заочное отделение. Дак мон шуисько, уг поты мынам заочной отделениын дышетскеме, малы мон очноен ик дышетскисько, быдто кызьы ке но. Собере гинэ мыным веразы. Ми пе, ну, мон отын практика ортчисько ке вал, соос тодо вал атае кулэмын, гуртын соку коньдон уксё тӥяло вал ини, мамалэсь юрттэт куронэз ӧй вал. Вот соос монэ жаляса, медам гинэ дышетсконме кушты шуыса. Синкыли потэ, пересьмисько ини. Вот. И вот сыӵе ставка шедьтӥллям. Ну. Мон сое, ну, берло гинэ тодӥ, коньдонэн туж ик жугъяськонъёс ӧй вал, малы ке шуоно, гужемъёсы котьку но мон ужалляй быдэс ставкаосы, и со сяна бадӟым городын всё равно вань луонлык кыӵе ке подработкалы. Ну, кылсярысь, мон одӥг ар но, мынам нырысетӥ курс сяна студенческой улонэ ужатэк ӧз ортчы. Кытын гинэ мон ӧй ужа. Моргын сторожын. Кышкемыт ӧй вал-а? Ой, кышкемыт вал туж, коросъёс, венокъёс пӧлын. Со катафалкъёс, кудъёсыз нуназе нуллӥзы ай кулэм адямиосты. Самой шикарной варьетеен ресторан «Космосын». Самой шикарной. Отын со вакытэ отын бандитъёс но торгашъёс гинэ ял каризы, та быдӟа зарни цепьёсын, тодӥсько на, кыӵе ке но бандит лыктэ, Мишка нимо. Со залэ пыре гинэ но, музыкантъёс, может, мар ке но мукет кырӟан кырӟало вал. И для только что вошедшего в наш зал Миши там какого-то звучит эта песня. И Стиви Уандерлэсь кырӟанзэ кырӟало вал. Вот, отын но ужай, кыӵе ке но техникум железнодорожного транспортаез но возьмай, праник но пыжи, мынам послужной списоке туж трос. Школаын дышетскыкуды журналистика сяна но кыӵе ӧнер но, нокыӵе удыс но быръыны малпам на ӧй вал? Вал. Кин? Вал. Журналистика мае, кызьы ай, нырпелесъёстым кыскыса, валтыса донгизы шуыны луоз. Тихон Андреевич Марков, «Ленинское знамя» газетлэн валтӥсь редакторез, шуиз: «Юра, мон тон мар ке малпаськиськод-а, уд-а? Мын пе, мон тыныд туж дэмласько тыныд мыныны Свердловске дышетскыны, отын факультет туж зол, мыноно пе отчы». И со герӟаськем Евгений Николаевич Осиповен, со ужа вал соку обкомын, от сектор печати вал обкомын. А мон шуисько: «Ой, уг мыны, мон шуисько, истфаке гинэ пыро, татын УдГУын каньылгес луоз дышетскыны, картошка но артэ озьы ведь». И Тихон Андреевич Марков монэ вот силом, вот мын тани, вот мын Иже, ветлы Евгений Николаевич доры. Евгений Николаевичен вот со ик тодматскон луиз, а тон палы пе отчы мыныны турттӥськы, шуэ. Милям пе али вань луонлык келяны Совет Министровлэн направлениезъя. Тыныд пе кык гинэ басьтоно ӧвӧл мыныкыд, соин тон пырод. Мон шуисько, поды мынам, со монэ быдэс нунал возиз дораз. Сиськыны но нуллӥз «Турист» кафее. Вот, быдэс нунал возиз. Вот сыӵе пытка бере мон шуисько, я, мыно. Мынонлэн но вал серемес учырез. Мыныны кулэ вал атае. Малы ке шуоно, солэн отын, Свердловскын вал эшез, Константин Поляков, милям гожтӥськимы воргорон, солэн эшез. Всё, костюм дӥсяз адями, всё. И шумпотэменыз со ортчем бускельёс дортӥ. Таре автобус вуиз, кошкон дыр вуиз, атаймы вот сыӵе шудо, вот шудо тусын бабе ини. Костюмен, всё, бабе. Сайкатӥськом, сайкатӥськом, ук, адями шудо ини, всё, сайка. Вот одӥг но серем ӧй вал. Одӥг но серем ӧй вал соку. Тужгес но мамалы одӥг но серем ӧй вал. Тон талы тоже, а мар карод? А мар карод, тодмотэм сюрес вылэ родной нылпидэ келя, келя огназэ, вот келя. Бон мар, со фермаысь халатзэ куштӥз но, дэрем дӥсяз но, ӵош потӥмы. Табере Можгаласен сётӥськом телеграмма, адрессэ тодком вал. «Встречай, едем таким-то поездом, Вася». Ӵукнаяз вуиськом Свердловские, отын дядя Костямы бызьылэ вагон дуртӥ ини. Ага. «Ой, привет, Нина». Ага. «Ой, Юра, здравствуй». И сылэ, и сылэ тани тазьы укносы учкыса. «А Вася-то где?» — шуэ. Бон, вот, Васяенымы озьы, озьы луиз, бон мар табере. Ой, адӟе вал, вот тани шарик ведь воздушный, праздничный, о, ведь со сыӵе чебер, тани чиля, и кызьы ай венен бышкалтэм кадь адямилэн, ну, воксё настроениез пыриз. Ма, конечно, мукет нуналаз кошкиз ини, вот сэре мон, конечно, общагае кошки, но городэз тодымтае монэ вот пуктӥз нырысетӥ экзаменын ик туж зол. Валатэк троллейбусэ пуксиськем мукет пала, центре мынон интые кошкиськем Уктус гурезьёс пала. Дыр ортчиз, табере мон экзаменэ уг лэзё. Потому что оло 20 экзамен, сочинение вал, сочинение. Уг лэзё, оло 20, оло 30 минут ортчем вал. А тон ке ӧд вутты, ещё милемлы пе претензия, мон шуисько, бон ачим опоздать тӥ, кыӵе претензия, мон сыӵе кылъёсыз уг но тодӥськы. Вот. И туж удалтӥз соин сочинениос огкадесьгес вал. Школаын гожъяй ке вал Андрей Болковский сярысь, а татын вал Пьер Безухов. А ведь ваньмыз со сочинениос противопоставление но озьы ведь. И кызьы ке но, вот, ньыльлы ке но гожтыны быгатӥ вал, но сочинение бере ӝыны поток кошкиз. Юрий Васильевич, а кызьы тӥледыз сюрестэ вуттӥз радиое? Тоже нырпелесъёстӥ валтыса, адӟиз монэ вот чапак кыкетӥ курс бере «Ленинское знамяын» практика ортчыкум Евгений Николаевич Осипов, урамысь, Можгалась. Тон мар татын кариськод? Так, мон шуисько, практика карисько. А малы татын, шуэ. А мон шуисько, вот кытчы ке но Тавдае-а, Ревдае-а, кытчы ке но дунне пытсы, шуисько, лэзё вал но, шуисько, татын ведь юрттоно, мамалы юрттоно, соиз табере гужем всё-таки. Ах, тон сыӵе-таӵе. Ну ладно, туэ арзэ пе ортчытод ини, но, шуисько, вуоно пе аре мон тонэ одно ик возьмасько радиоын. То есть мон малпаськыса но ӧй улы, но мон ноку уг малпаськы вал, что мынам, ну, радийной куарае вань шуыса, мон котьку возьдаськисько, что вроде тембр не тот, не радийный, соиз, но, ну, куризы бере, косӥзы бере, всё равно ужано. Вот. И радиысь но кошкеме тоже ас мылкыдыя ӧй вал. Выль председатель правительстволы, кудӥз республикаез уг тоды, адямиосты уг тоды, ЧМЗ-ысь лыктэмын, Ганза Николай Алексеевич вал сыӵе, помощник кулэ, кудӥз удмурт кылэз но тодэ, калыкез но тодэ, и соин но ми ваче умой ужамы. Кыӵе сюрестэ тӥляд тунсыко, а? А кин тодэ, ну, вот мынам азьвылзэ бугыръяме чик уг поты на вал, малы ке шуоно, мон асме пинал ай лыдъясько. Но куке тӥни синкылиос потыло, дума, о-о-о, арлыдэд люкаське, юнме песятай ӧвӧл ни тон, шуисько мон асме. Вот песятай, тӥляд кык нылъёсты. Мынам кык нылы. Соос мынӥзы-а тӥ сюресъя? Вот гожъяськон сюресъя, журналистика сюресъя. Ӧз, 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 бадӟымез мынам быдтӥз англи лингвистикаез татын университетын. Но декретэ потытозяз ужаз Татмедиын редактор луыса, как раз иворъёсъя службаын. Тӥляд сюрестэ? Вот, вот. Но нокыӵе сыӵе малпанъёсыз журналистика пумысен ӧй вал, и ноку, нокытчы гожъяськемез ӧвӧл солэн. И письыез, Соня али дышетске коммуникациосъя факультетын, но тоже нокытчы мар гожъяськонэз ӧвӧл. То есть мамезлэсь но, папаезлэсь но кутэмын ӧвӧл. Сочинениосыз чебер гожъяло вал дыр кыкназы но. Мон ӧй шуысал. Ну, кызьы озьы? Ӧй шу, мон ӧй шуысал, ӧй, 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 ӧй. Та тужгес но тани бадӟымезлэн, солэн туж вал практичной сочинениосыз. Там осенью лист с дерева падает на землю, потому что действует притяжение земли, что вот в таком духе. Нокыӵе романтикаез, лирикаез отын ӧй вал. Тун тоже тунсыко. Ну, кин тодэ, может, али вот внукмы, нунокмы, Илья агаймы, кин тодэ, мар солэн луоз. Одӥгез дедоез солэн туж тодмо художник Казаньысь, вот мукетыз тани, ну, вот, бабуез но, там, дедуез но журналистъёс, ну, кин тодэ. Ведь осконо, осконо ведь, что пичи пиналлэн вот туж бадӟым сюресэз шуса и, ну, али тани туж данъяськоно, тани, ой, ветлыны быгатэ ни шуса туж данъяськоно. Ой, горшокзэ шедьтыны быгатӥз шуса туж данъяськоно. И тани телефонме ик учконо ке, 1500 фотография пӧлысь 1499-эз, конечно, со. Кыӵе мусо нош? Верамды мусо. А, бон, мусо бере. А нош «Удмуртия» издательствое вуэмды? Тоже нырпелесъёстӥ шедьтэк шорысь валтыса, мыным вал соку 29 арес, коллективысь самой пинал адями, конечно, мон валасько, что туж ик монэ шумпотыса ӧз пумиталэ, малы ке шуоно, вераськемзэс но кылэм вань, что, ну вот, ну хоть 40 арес ке но мед луысал-а, мар-а. Мар бон, уж дышетэ. Уж дышетэ, адями ужаны дышемын ке, мар карод, мар карод, всё равно со вот горшоке усем бака сямен ик всё равно ӵембыляськоно, может, маиз ке но пуд улын кылдоз, и зэмзэ но тани 20 ар ӵоже «Удмуртия» издательство выльысь аслэсьтыз берыктӥз данзэ, ми тани берпуметӥ Ассоциация книгоиздательлэн съездаз «Удмуртия» издательство оло куинь пол, оло ньыль пол пусъемын вал президентлэн докладаз, малы ке шуоно, ми нырысьсэ ортчытӥм асьмелэсь 100 ар юбилеймес. Ми пичи издательствоос пӧлысь самой трос данъетъёс басьтӥськомы книгаосмыя. Ми трос книга ум ке поттӥське ке но, милям книгаосмы адскымон, дунъямон. Ну, и собере, тани алигес гинэ ивор вуиз, кылдытӥмы, ми, издательёс, кылдытӥмы йӧскалык издательствоослэсь нимысьтыз кенешсэс, Совет по национальному книгоизданию нимаське со, и монэ быръизы сопредседателе. Со же ужлы данъет луэ. Ну, со уждэ адӟон луэ дыр, малы ке шуоно, со мынам сюлмаськонысьтым потӥз, сюлмаськонме шара вераны дӥсьтӥ, мон шуисько, вот малы гажаны, эшъёс, асьмелэн со быдӟа Россия, сомында калык. Нош одӥг конкурс но, книга конкурс ӧвӧл, кытын учкиськоды тӥ, вот гажано, уж оскето адямиос, национальной кылын гожтэм книгаосты. Одӥг конкурсын но уг учко, уг учко. А кызьы, ми пе ведь ум валаське. Мон шуисько, туж интересно тӥ вераськиськоды. Куке учебникъёслы экспертизаос ортчытоно, экспертиза ортчытыны тӥ, экспертъёс, малы ке но шедьтӥськоды, малы ке шуоно, отын коньдон тыроно. Ми тани элькунамы кыкетӥзэ ортчимы ини «Книга года», ортчытӥмы ини «Книга года на родине Чайковского» нимо книгая ӵошатскон. Нырысетӥ ӵошатсконэ ик лэзизы книгаоссэс укмыс улосвылъёсысь. Туэ вал ини 15 улосвылъёсысь. И ми усьтӥмы нимысьтыз номинация. Пӧртэм йӧскалык кылъёсъя. И со номинациын самой бадӟым вожвылъяськон. Со мар сярысь вера? Со калыклы кулэ. Программа кутсконын мон шуи, туннэ куное котьку но пальпотэ. Пальпотэ, яке сое улон туж яратэ, яке со вот погыртыса ӧз вутты. Вот со уг сётскы, сое мед погыртозы шуыса. Кудӥз шонер? Мон шуысал, со защитная реакция организма. Вот тонэ тросгес жуго ке, пальпотоногес, бӧрдоно ӧвӧл, пальпотоно, мед малпалозы, что тон кужмо, тонэ уд погырты, тон тон всё равно тани та кыӵе ке но югдурысь потыны быгатод. И озьы ик мед луоз, малы ке шуоно, улонтӥ пальпотыса мыноно, но йыгмыт вамышъяса. Юрий Васильевич, туж бадӟым тау туннэ вераськон понна, туж бадӟым тау тӥледлы. Тау бадӟым ӧтемды понна. Туннэ куное вал улон кузя котьку но пальпотыса мыныны быгатӥсь адями, «Удмуртия» книга поттонниын кивалтӥсез Юрий Кузнецов. Выль пумиськон-вераськон чакламын арня ортчыса. Ӟеч луэ.